Hei, hei, Siim siin. Läheme sammukese veel sügavamale lahutamise müsteeriumitesse. Nii, eelmine kord saime teada uue kasuliku viisi, kuidas asju üles kirjutada. Kuidas lahutustehed siis üles kirjutada? Ma toon siin mingi kiire näite. 98-14. Ma arvan, et seatan kirjast üle, et kuidas see käis. Et kõigepealt tuli see, need arvud ära lahutada teinelisest, ehk siis 8-4. See on 4 ja siis järgmisena tuli võtta need arvud, ehk siis 9-1 on 8, ehk siis see tuli kokku 84. Nii, aga oletame nüüd, et meil juhtub selline asi, et meil oleks 91-8, et pane pausile ja mõtle selle asja peale, et mida sa nüüd teeksid? Kuidas sa seda lahendaksid? Kas sa saaksid hakkama? Nii. Kui sa nüüd tagasi tulid ja oled veidi segaduses, et see ei tööta nii lihtsalt, et sa jätad midagi rääkimata, siis ma arvan, et sa tõigile järelusi jõudnud. Jätsin küll midagi rääkimata. Et mida nüüd teha sellel puhul? Sellel puhul seda nimetatakse eesti keeles laenamiseks. Et kui vaadata nüüd, et 1 on väiksem kui 8, ehk siis me peame ühest, et meil ei ole nagu ära võtta midagi, et me võtame, okei, võtame selle ära, siis jääb 0 ja siia jääb 7. Et aga see nüüd ei ole kuidagi piisav, sest nullist ei saa midagi rohkem ära võtta. Et sellepärast tuleb laenata 9 käest. Ehk siis 9 muutub 8-ks. Ehk siis me 9 oleme jaganud, kuna 9 tähendab tegelikult 10, 90. Siis 9 asemel jääb alles 8 ja 10 tuleb siia selle juurde, see 0 muutub 10-ks. Ehk siis nüüd me saame seda arutust teha sellepärast, et 10 on suurem kui 7. Ja kui nüüd sa nüüd selle välja arutad, siis see tuleb 10-7 on 3 ja 8-mitte midagi on ikka veel 8. Ehk siis niimoodi siin ma arutuse kätte. Ma kujutan jätta, et see on päästi, nagu, mida ma tegin. Et ma nüüd üritan seletada veel kord, et see oleks veel selgem. Või siis hakkaks selgemaks saama. Et kujutame, et meil on siis, et rahatähed on 100 eurone. Võtame 10 eurose. Võtame 1 euro mündi. Nii, need kõik numbrid, mis me hakkame kirjutama, need numbrid tähendavad, võtame näiteks, et meil on siin 2. Võtame, see tähendab, et meil on 200 eurost. Võtame järgmise, kirjutame siia 3. See tähendab, et meil on 30 eurost. Ehk siis teelt kokku 30. Ma panen siia, kirjutan siia alla väikselt, teelt on 30. See on kokku 30 eurot, ehk siis see esimene, see 2, tegelikult see on kokku 200 eurot. Ma kirjutan hästi äikselt, et see väga ei heeriks. Ja kirjutame viimase numbri kirjutame siia 0. Nii. Ja see on siis 0 eurot. Ja nüüd võtame arvu, millest me see asja hakkame lahutama. Nii, võtame siis, lahutame nullist mitu eurot, lahutame 2 eurot. Ehk siis see kokku on 2 eurot. Samamoodi võtame nüüd palju 10 eurosid me peame lahutama. See on siis, lahutame ka 20 euroga püüris siis. Ehk siis see on kokku 20 eurot. Nii, 20 eurot. Ja nüüd teeme siis lahutustehte. Nii, proovime siis, samamoodi alustame ikka siit kõige paremalt poolt, ühe kohaliste, siis ühe euroste alt ja siis vaatame, kas me saame nüüd ära võtta 0-2 eurot, et seda ei saa teha. Et kui ei ole midagi, siis see on, peaks see pangas saab võlgu jääda, et võibolla teisel ilmas saab ka võlgu jääda, siis ma pean võlgu jääma. Aga õnneks mul ei ole ainult mündiseid, et mul on teelt on 10 euroseid veel ja mul on veel 100 euroseid. Et kui ma nüüd maksan, siis ma võin lasta pangal või lasta oma sõbral üks 10 eurone välja vahetada. Ehk siis võtan selle maha ja tahtsin selle nüüd väiksemaks vahetada. Ehk siis ma sain
sain vastu siis ühe 10-eurose, see on kokku siis 20 eurot, ei 20 eurost, see on kokku 20 eurot, ja ühe 10-eurose vahetasin sentideks, ehk siis ma sain 10 eurosenti, ma siis joonistan siia, ja siis seda on, see on siin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja mahub sisse. Et siis on 10 senti selle asemel, selle ühe paberraha eest, see on 10 senti. Ja nüüd vaatame, kas me proovime seda protsessi, mida me alguses üritasime teha, uuesti teha. Et siis võtame, proovime kas nüüd 10 eurosenti, ma kirjutan arvus ka, siis on nagu arusaadavam. Siis on nulli asemel 10 mündikest, see on 10. Ja vaatame, kas me saame seda lahutust teed teha. 10 miinus 2. Ja üllatus, et me saame teha, sest et 10 sendist võtta 2 ära, võtame siit tagant ära 2 ja siis loeme kokku on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ehk siis see, mul see oli vist 11 senti kokku, no see on nagu viga, aga põhimõtteliselt meil jääb alles 8 senti. Nii, vaatame, võtame järgmise koha peale, läheme edasi. Meil jää alles siin 20 eurot, ehk siis 20 eurolist. Ja sellest me peame ära võtma 20 eurolist, millest jääb alles siis 0. Ja meie 100 eurot ei pidanud välja, meiest 200 euro raha tähest me pidanud ühtegi ära anna, siis me saame kirjutada selle siia alla uuesti edasi. Ehk siis meie algne arvutus, ehk siis meil oli alguses 230 eurot ja siis sellele pidime, sellest maksime midagi või ossime kellest midagi või laenasime kellegile ja saime midagi, siis lahutasime veel 22 eurot, siis meil jäi alles 208 eurot ja sellest saab veel paralelt osta igast asju. Proovime teha nüüd näite ilma eurodeta. Võtame arvu 100, 30, 4 ja lahutame sellest 100, 115 maa. Nii, paneme video pausile ja proovi seda kõigepealt ise teha. Et siis võrdleme tulemusi. Nii, tulid tagasi. Siis võtame ette kõigepealt, kas neljast saab lahutada viite? Ei saa. Ühesõnaga, siis me pidime tegema seda laenamistrikki, pidin ühe kümneka latti vahetama mitmeks. Ehk siis laenamisid, see punkt tähendab, mis üles pandi laenamist. Ehk siis nüüd meil ei ole mitte ainult 4, vaid meil on 14. Et panime ühe kümnelise, tegime lahti, saime siis 10 tükki, lisasime 4, saime 14. 14 miinus 5 annab meile tulemuseks 9. Yeah. Nii, aga kuna nüüd me siit ühe laenasime, siis meil, jah, siis selle asemel meil ei ole enam 3, meil on tegelikult 2. Ja 2 miinus 1 on 1. Ja 1 miinus 1 on 0. Seda me siis ei kirjuta. Proovime veel ühe. Tasapisi hakkab juba tulema. Proovime 63 miinus 48. Nii. Pange üle video vahel pausile ja siis vaadake, mis tulemus teil tuleb ja võrdelge minu tulemusega. Proovime siis lahutada 3-8-st. 3-8-st. Ei tule hästi välja. Siis ühesõnaga tuli tegeleda laenamisega. Laenamist tähendab, et ma võtan oma kümnekaid, võtan ühesõnast kümnekatest ja toon selle ette. Ehk siis nüüd enam selle 3 asemel on meil 13. Ja 13 miinus 8, seda saab juba teha. Võime siin meil tulekutuseks kasutada seda pallide või loendusmeetodit. Teeme siin palle. Nii, 1, 2, 3. Nüüd on meil siin 13 palli ja nüüd võtame
kaheksa palli ära. Nii, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja loeme üle, mis nüüd alles jäänud pallid on. On 1, 2, 3, 4, 5. Ehk siis me võime julgelt kirjutada siia alla 5. Nii, ja kuna nüüd me laenasime kuuelt, me läheme selle kümnend kohtade peale, et laenasime kuuelt, siis see ei ole kuute, siin on 5. Nii, kuna me laenasime, siis ühe kümnelise. Ja nüüd 5 miinus 4 on 1. Nii lihtne see ongi. Kasutage harjutusväljakut. Harjutusväljakul on palju veel selliseid ülesanded, et saata selle asja käppa. Et siin teilt midagi rasket ei ole, lihtsalt tuleb meeles pidada, et üks kümnekas on vaja lahti vahetada väiksemaks ja siis panna üheliste juurde ja tulebki vastus. Olge tublid!